Ta wielopokoleniowa holenderska rodzina na kąpielisko przy Botanicznej przyjeżdża od 15 lat. Naród, który uwielbia kemping, w Polsce znalazł jeszcze cenowy raj. Jeśli jest ładna pogoda, przez cały dzień siedzimy tu, na kempingu. Jeśli jest chłodniej, idziemy na zakupy. Ostatnio polowaliśmy na buty. Miejska legenda głosi, że kąpielisko powstało w 1972 roku. Rekordową frekwencję przyniosły lata 90. Dziś zostali najwytrwalsi. No, dzieci tutaj się bawią. Mały się kąpie, mimo iż pogoda nie jest taka dzisiaj za bardzo słoneczna, ale miejmy nadzieję, że nie będzie padało. W tym roku jestem tu pierwszy raz, ale myślę, że dla dzieciaków jest frajda i jesteśmy zadowoleni. Zadowoleni powinni być również ci sucholubni, bo działalność ośrodka nie sprowadza się tylko do udostępniania kąpieliska. Mamy piękny lasek, w tym lasku dużo stołów, można przyjechać sobie z grillem własnym, pogrylować, posiedzieć, pobiesiadować się z rodziną. Wątpliwości zgodnie z obiegową opinią budzi jakość wody, ale możemy być spokojni. Została wymieniona w maju, a sanepid bada ją dwa razy w roku. Wiadoma rzecz, że jest to zalew. Woda jest prześwietna, bo niczym nie chlorowana i żadnej chemii nie ma w niej. Jest to woda źródlana, przepływowa. Na dodatek przystępna. Za cały dzień kąpieli i plażowania zapłacimy maksymalnie 6 zł.